Hola chicas, ¿cómo están? Bueno, el día de hoy vamos a estar haciendo un diseño. Es algo fácil y sencillo. Fue pedido por una chica que quería que le enseñara cómo pegar flores como naturaleza muerta. Pero ella quiere de la grande, de esa que tiene que está un poquito más grande que la que usualmente usamos. Y pues por el momento yo no puedo encontrarla, nada más puedo encontrar esta chiquita, pero igual se pega igual que como si fuera chiquita, pero es más grande, ¿verdad? Bueno, espero y te ayude un poco. No sé, yo sé que no es la misma flor, pero hay más o menos es de la misma forma en que pegaría yo la flor más grande. Ahora vamos a estar agarrando pues el color que ustedes quieran. Yo voy a estar agarrando este color, es como un color cobre, algo así, y lo vamos a estar aplicando pues en toda nuestra uña. Igual y también lo pueden pegar con acrílico, pero no sé, me gusta más con resina o con su glue de uñas. Y van a agarrar pues lo que viene siendo su flor del color que ustedes decidieron ponerle en la uña. Y van a agarrar la resina y por decir voy a poner en esta parte de aquí, voy a pegar la flor. Voy a estar agarrando una color turquesa y no sé si se puedan fijar bien, pero adentro tiene como unas como hierbitas de la misma flor, y pues también las grandes me he fijado que tienen eso. Voy a poner un poco hacia alrededor sin moverla, así, y con una bolsita, un plástico, voy a ir presionando en lo que es la resina para que se pegue y no se nos vaya a pegar nuestros dedos pues a la florecita, y que no vayamos a destruir nuestra flor, ya que es muy delicada y pues puede que que le arranquemos un pétalo, o ya saben, que se troce. Y volvemos a poner resina, sin que esté un poquito empapadito para que no se seque tan rápido y logremos pues alcancemos a poner nuestra flor y todo. Vamos a agarrar una color como coral, algo así, y esta la vamos a poner aquí en esto de aquí. Vamos a agarrar nuestra bolsita o plástico, lo que ustedes hayan decidido usar, y la vamos a prensar ahí con cuidado. Si es necesario dejar un poquito más, pues dejan un poquito más, no importa. Pero hay a veces que sí no van a durar un poquito en pegarlas, porque son necias estas florecitas a veces. Y van a necesitar poner un poquito más de resina, igual. Y se va a mover un poco la flor, ya nomás la mueve. Bueno, esa ya ni modo, ya se pegó ahí. Ya porque si la tratan de quitar, se les va a trozar la flor y ya echaron a perder una florecita. Bueno, vamos a poner una morada aquí que tengo un pedazo que ya se trozó.
Vamos a proceder a encapsular pues con nuestro acrílico cristal. Yo estoy usando el acrílico de Mia Secret. Bueno, ya debes haber pulido y limado. Vamos a poner nuestro gel UV en nuestra uña o su brillo, su top coat, el que ustedes usen. Ahora vamos a meter a nuestra lámpara UV y curar por 90 segundos. Y bueno, así es como nos queda ya nuestra uña curada, y espero que les haya gustado este tutorial. Algo es fácil, sencillo, y espero y les sirva de algo. Ya saben que cualquier comentario, sugerencia o pregunta me la dejan saber, y pues yo con mucho gusto les estaré contestando. Se me cuidan y nos veremos en el próximo video. Bye.